Berikut ini adalah cara untuk mendownload sound effect yang sering digunakan oleh para konten kreator. Jadi ada banyak banget sound effect yang bebas kamu download. Oke, caranya gampang banget, tapi sebelumnya subscribe dulu channel ini biar tambah maju dan berkembang. Oke, pertama langsung saja kita masuk ke aplikasi Google Chrome untuk mendownloadnya. Jadi nama websitenya itu ketikkan saja myinstant.com. Yang ini kemudian ditujukan ke website seperti ini. Oke, jadi di sini ada banyak banget sound effect yang teman-teman pengen download. Misalnya yang ini, kita tunggu ya teman-teman. Nah, dan juga ini. Nah, untuk cara downloadnya itu gampang banget. Silahkan teman-teman klik yang ini, rantai, copy. Nah, itu kan sudah tercopy. Kemudian klik ke pencarian yang di Google Chrome, teman-teman tempelkan yang tadi, kemudian cari. Nah, maka akan ditampilkan ke seperti ini. Teman-teman bisa download MP3, kemudian download. Nah, di sini sudah terdownload dan sudah masuk ke galeri kita. Nah, ini dia caranya, semoga bermanfaat ya. Bagikan ke teman-teman caranya ini.